ሰላም ጤና ይስጥልን ውድ የተከበራችሁ የቻናላችን ተከታታዮች እንደምን አላችሁ? እንግዲህ በባለፈው ተከታታይ ቪዲዮአችን ካርቦሃይድሬት፣ ፕሮቲን እና ሊፒድ የሚለውን አይተናል ማለት ነው። በዛሬው ቪዲዮአችን ደግሞ አራተኛውን ባዮሞለኪውል ኒውክሊክ አሲድ የሚለውን ዲኤንኤ ኤንድ አርኤንኤ የሚለውን የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። እስከ ቪዲዮ ፍጻሜ ድረስ አብራችሁን ዝለቁ። እንዲሁም ይህንን ቻናል ደግሞ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ማድረጋችሁን አትርሱ። አብራችሁን ሁኑ። So in our presentation, we will try to see define nucleic acid, component of nucleotides, and differentiations of DNA and RNA, then replication, transcription, and translation የሚለውን የምንመለከት ይሆናል ማለት ነው። At the end of the day, we will try to see what are molecular biology, differentiation or difference between DNA and RNA, then describe the central dogma of molecular biology, majorly DNA replication, transcription, and translation የሚሉትን እናያለን ማለት ነው. Okay, good. So let's try to see the amazing facts in genetics. So we all human beings are alike. All are alike, 99.9% alike, and humans share 90% of all the genetic materials with mice and 98% within that of chimpanzee. So human beings, what is the genetic material is somehow is relatively similar with that of mice and chimpanzee. The other one, your DNA could stretch from the Earth to the Sun around 60 times, 600 times, and human genome contains 3 billions of base pairs of DNA, that is nitrogenous base pairs, and genetic make up only 3% of your DNA. So the other one is molecular biology, is the study of structure and the functions of molecular levels, right? Structure of cells at molecular levels. And this studies about the expression, regulation, and inheritance of gene at the molecular levels. So let's try to see terminologies like gene. It is a segment of DNA molecule corresponding to a unit of inheritance. That is, gene is a unit of inheritance. And the other, genome, is the sum total of, or the sum of all DNA in one set of chromosome we call genome, or it can also be defined as sum of all genes in one set of chromosome we call genome. So let's try to see what are nucleic acids. Those nucleic acids are the fourth biomolecules like that of carbohydrate, proteins, and lipids, right? So they are present in the nucleus and mitochondria of the cells. እንግዲህ እንደሚታወቀው ሶስት ባዮሞለኪሎችን አይተናል። ካርቦሃይድሬት፣ ፕሮቲን፣ ሊፒድ የሚሉትን አራተኛው ባዮሞለኪላችን ደግሞ ምንድነው? ኒውክሊክ አሲድ ነው ማለት ነው። እነዚህ ኒውክሊክ አሲዶች ደግሞ they are made from monomeric units or the building blocks of nucleic acid is nucleotides እንላቸዋለን ማለት ነው። nucleotides. So thus nucleic acids can be existed in two basic structural forms. በሁለት ፎርም ልናገኛቸው እንችላለን ማለት ነው። እነሱ ምንድናቸው? DNA or RNA ሊሆን ይችላል ማለት ነው። So let's see the terminologies of the nucleotide, nucleoside, and nucleic acids. Nucleoside, don't forget it. Nucleoside means it is the conjugations of the pentose sugar plus nitrogenous bases. And the other one, nucleotide. Nucleoside ስንል ፎስፌት ግሩፕ የለውም ማለት ነው። ነገር ግን nucleotide ስንል ደግሞ a nucleoside, that is the sugar plus phosphate, the nitrogenous base plus inorganic phosphate or the phosphate group ያለው nucleotide is a building blocks or it is these starting materials for synthesis of nucleic acid. So it is comprises of three major components, that is the pentose sugar, nitrogenous base, and the phosphate group. So these nucleic acids are conjugated with a proteins, histone proteins or nucleoproteins የምንላቸው nucleic acid with proteins, that's compound protein በባለፈው አይተናል ማለት ነው። That's conjugated with a protein. So these nucleic acids are targeted or aimed to transport or transfer genetic information from the parent to the daughter cells or to the offsprings. Your nucleic acids can be made from nucleotides. Those nucleotides existed in active forms containing, right? It may contains what? One phosphate group, right? One phosphate group has monophosphate እንላቸዋለን። አንድ ፎስፌት ብቻ የሚይዝ ከሆነ ማለት ነው። አንድ ፎስፌት ግሩፕ ብቻ ካለው ሁለት ፎስፌት ግሩፕ ካለው በተጨማሪ ሁለተኛው ግሩፕ ካለው ሁለት ፎስፌት ግሩፕ we call diphosphate። ሶስት ፎስፌት ግሩፕ ወይም አጠቃላይ ሶስት ፎስፌት ግሩፕ የሚይዝ ከሆነ triphosphate ብለን እንጠራቸዋለን ማለት ነው። So nucleic acids are simply the polymers of nucleotides. Poly means many, በጣም ብዙ ናቸው። ብዙ ኒውክሊዮታይዶች በአንድ ላይ ምን ይፈጥራሉ?
nucleic acid. It may be DNA or RNA ሊሆን ይችላል ማለት ነው። Good. So those nucleotides, nucleic acid are made from the repeating units called nucleic acid made from nucleotides. So those nucleotides are made from 3 parts or 3 components ምንላቸዋለን? One, nitrogenous bases. Nitrogenous base ምንላቸው? They may be adenine, guanine, cytosine, uracil, thiamine ምንላቸው ይኖሩናል ማለት ነው። The other one, the pentose sugars or 5 carbon sugars ምንላቸው ribose for RNA and deoxyribose for DNA ምንላቸው አሉ ማለት ነው, right? So this is a phosphate group, this is a pentose sugar, and this is the nitrogenous bases. So the third components of nucleotide is phosphate group or PO4. So this is why it makes the nucleotide የሚሰራበት ማለት ነው። Therefore, each nucleotide is formed phosphodiester bond in between nucleotides. በየኒውክሊዮታይዱ መካከል ምን ይፈጠራል? ፎስፎዳይስተር ቦንድ ይፈጠራል ማለት ነው። try to see. So nitrogenous bases ምንድናቸው? ወይም ደግሞ እነዚህ nitrogenous base nucleic acid synthesis ወይም ደግሞ nucleotide synthesis የምንጠቀማቸው በሁለት እንከፍላቸዋለን። እነሱ ምን እንላቸዋለን? purine bases and pyrimidine nitrogenous base እንላቸዋለን። purine base ስንል they are what? double membered nucleic acids or double member heterocyclic nitrogen containing organic compound እንላቸዋለን። እዚህ ጋር እንደምታዩት double ring ነው። ሁለት ምን አላቸው? cyclic ring ያላቸው four two fused ring ማለት fuse እርስ በርሱ የተገናኙ ሁለት ሪንግ ያላቸው ማለት ነው። ፒውሪን የምንላቸው ጋንድ ሪንግ አለ፣ ይሄን ሪንግ አለ። ሁለቱም ምን ሆነዋል? ኦልሬዲ ፊውዝድ ሆነዋል፣ እርስ በርሳቸው ተያይዘዋል ማለት ነው። that is why nitrogen containing heterocyclic organic compound ናቸው። mostly the adenine and guanine are called as purine nitrogenous bases. the other one pyrimidine የምንላቸው single nitrogen containing ምንላቸዋለን ማለት ነው። single nitrogen containing the heterocyclic organic compound ናቸው ማለት ነው። cytosine, uracil, thiamine are considered to be pyrimidine እንላቸዋለን ማለት ነው። እነዚህ ደግሞ እንግዲህ ዲኤንኤ የቱን ይዟል? አርኤንኤ ላይ የሚገኙት የቶቹ ናቸው ካል እንግዲህ አደናይን ኤንድ ጓኒን የምንለው በተለይ ደግሞ እነዚህ ፒውሪን ቤዞች ሁለቱም ጋር ዲኤንኤም አርኤንኤም ላይ ይገኛሉ ማለት ነው። the only difference in between RNA and DNA is uracil is found in RNA while thiamine and the pyrimidine base only found in DNA in place of uracil. ስለዚህ DNA ላይ thiamine አለ፣ በthiamine ቦታ ደግሞ RNA ላይ ምንድነው የሚኖረው ማለት ነው? uracil nitrogenous base ነው ማለት ነው። ይሁድ the other component of the nucleotides are nucleotide እንግዲህ ሶስት ነገር ይዟል ብያችኋለሁ። አንደኛው nitrogenous base ነው፣ ሁለተኛው pentose sugar ነው፣ ሌላኛው ደግሞ the phosphate group ነው ማለት ነው። so nitrogenous baseዎችን አየን። ከሚቀጥለው ምንድነው ማለት ነው? the 5 carbon sugar called pentoses ምንላቸው ናቸው ማለት ነው። ይሁድ nucleic acids are classified according to what? the pentose sugar they contains. ribose ከሆነ if the nucleic acid contains ribose sugar that the nucleic acid is named as RNA or ribonucleic acid. If the nucleic acid contains deoxyribose sugar or a pentose sugar called deoxyribose, the nucleic acid is termed as DNA or deoxyribonucleic acid. This is structurally they differs at carbon number 2. Carbon number 2 ላይ ስንመጣ deoxy ማለት 2-deoxy ማለት carbon number 2 D ማለት absent, oxy ማለት oxygen at carbon number 2 of the ribose sugar. ribose sugar ሆኖ ነገር ግን ሁለተኛው ካርበን ላይ ኦክሲጅን ከሌለው 2-deoxyribose እንለዋለን። ነገር ግን ራይቦዝ ላይ ምን አለ? OH ግሩፕ ነው ያለው that is oxygen አለው ማለት ነው። that is why the big difference between the two pentoses are deoxyribose DNA ላይ ብቻ ነው የምናገኘው። deoxyribose ምን የለውም? ኦክሲጅን የለውም። the other difference ribose RNA ላይ ነው። ምን አለው ደግሞ? ካርበን ነምበር 2 ላይ ኦክሲጅን አለው ማለት ነው። so the combinations of those nitrogenous base with the pentose sugar forms what? nucleoside የሚባል ይፈጥራል። ምኑ? nitrogenous base እና the pentose sugar ማለት ነው። so nucleosides are formed by covalently linking of a nitrogenous base with what? that of carbon number 1 of the pentose sugars. carbon number 1 of pentose sugar with nitrogenous base ምን ይፈጥራሉ? nucleoside. ኒውክሊዮታይድ የምንለው ግን አዲሽናል ኮምፖነንት ይይዛል። እሱ ምንድነው? ምን ይይዛል ማለት ነው? ፎስፌት ግሩፕ አታች ማድረግ ወይም one or more than one phosphate group must be attached ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምናየው ምን አለን? የናይትሮጂነስ ቤዝ ነው። ይሄኛው ምንድነው ማለት ነው?
the pentose sugar ነው ማለት ነው that is will form sorry this is what the combination will forms nucleotides nucleoside that is adenosine ይባላል ማለት ነው። እዚህ ጋር ስንመጣ ደግሞ ዲኦክሲ ታያሚዲን እንለዋለን። ምን አለው? this is the pentose sugar አለ፣ እዚህ ጋር ምን አለ? ናይትሮጂነስ ቤዝ አለ ማለት ነው። ኒውክሊዮታይድ ለመሆን ምን ያስፈልጋል ማለት ነው? ከኒውክሊዮሳይዱ ላይ ምን እንጨምራለን? ፎስፌት ግሩፕ መጨመር ማለት ነው። ፎስፌት ግሩፕ ከተጨመረ ኒውክሊዮታይድ ይባላል ማለት ነው። እዚህ ዛ ኒውክሊዮታይድ ሲንግል ኒውክሊዮታይድ is a building blocks of nucleic acids አንድ ብቻ ሳይሆን many nucleotide can forms nucleic acids. how phosphodiester bonds will be formed የሚለውን እንይ ማለት ነው። በእያንዳንዱ ኒውክሊዮታይድ መካከል የሚፈጠረው ምን ይፈጠራል ማለት ነው? ፎስፎዳይስተር ቦንድስ ፕሮቲን ላይ ተናል አሚኖ አሲድ አሚኖ አሲድስ with amino acid will form what peptide bond. The monosaccharide with monosaccharide will form what glycosidic bond. Lipids in fatty acid and the alcohol will form what ester bond ነው። ኒውክሊክ አሲድ ላይ ደግሞ ኒውክሊዮታይድ plus nucleotide will form what phosphodiester bond ይባላል። In between phosphate groups of one nucleotide and hydroxyl groups of carbon number 3 of the pentose sugar with another nucleotide will form the phosphodiester bond ማለት ነው። ከአንዱ ኒውክሊዮታይድ ፎስፌት ግሩፑ ከሌላኛው ኒውክሊዮታይድ ደግሞ ፔንቶስ ሹገሩ ወይም ደግሞ ሶስተኛው ካርበን ላይ ከፎስፌት እንዲህ ፔንቶስ ሹገሩ ላይ ያለው ሃይድሮክሳይል ግሩፕ ምን ይፈጥራሉ? ፎስፎዳይስተር ቦንድ ይፈጠራል። ያ ማለት እዚህ ጋር እንደምናየው ካርበን ነምበር 5 with the phosphate groups of oxygen ምን ፈጥሯል? ፎስፌት ግሩፕ ይሄ ፎስፎኢስተር ቦንድ ይባላል። እዚህኛው ሌላ ደግሞ ሲፈጠር ምን ይባላል? ሁለተኛ ፎስፎኢስተር ቦንድ። so the two phosphoester bond we call phosphodiester bond እንለዋለን ማለት ነው። so let's try to see the structures of nucleic acids majorly RNA and DNA. When you see RNA, it is a nucleic acid that is a building block of RNA is what RNA nucleotide እንላቸዋለን just like that of a DNA, and nucleotides of RNA is made from 3 major components that is 5 carbon sugar. This is 5 carbon sugar, right? 5 carbon sugar ይኖረናል። let's try to see the components of RNA nucleotide. pentose sugar, ribose instead of deoxyribose, phosphate group and nitrogenous base ናቸው ደግሞ cytosine, guanine, adenine and uracil ይሆናል ማለት in place of thiamine. in case of DNA thiamine ነው የሚኖረው፣ ነገር ግን RNA ላይ ደግሞ uracil ነው የሚሆነው ማለት ነው። base pairing ስናይ ደግሞ adenine paired with uracil, so cytosine is paired with guanine ይሆናል ማለት ነው። There are a number of RNA molecules classes of the RNA. The major RNA in eukaryotic organisms are: the first one is messenger RNA, which is transcribed from DNA and it is a template for synthesis of proteins. በተለይ ደግሞ ከዲኤንኤ ትራንስክራይብድ ሆኖ የመጣ ሜሴንጀር RNA ይሄ ደግሞ ለፕሮቲን ሲንቴሲስ ምንድነው እንደ ሰብስትሬት ነው ወይም ደግሞ ቴምፕሌት ነው ማለት ነው። the other one transfer is RNA. transfer ምንለው እንግዲህ it carries what it transfers what amino acids to the site of protein synthesis called to the ribosome. አሚኖ አሲዶችን ከሌሎች ወይም ደግሞ ከሌላ ሳይት አንስቶ ወደ ራይቦዞም ያመጣል። that is very important to form what peptide linkage or peptide bond እንዲፈጠር ያደርጋል። the other one ribosomal RNA የምንለው ነው። the major component of the part of ribosome by which it is very importantly working catalytic roles in protein synthesis that catalyze what polypeptide chains. The other smaller RNA, that's snRNA, microRNA, and siRNA የምንላቸው these are used in a pre-messenger RNA splicing and gene silencing as well as transport portions of to the endoplasmic reticulum and other cellular processes. They are very important, but they are smaller portions. Okay, let's try to proceed to the next. The next one is the structures of DNA. What makes the DNA? እንግዲህ RNA ያካየን DNA ምንድነው ማለት ነው? DNA is a polymers of DNA nucleotide called deoxyribonucleotide እንላቸዋለን ማለት ነው, which is attached with each other by phosphodiester linkage ይኖራል ማለት ነው. So this deoxyribonucleotide ወይም ደግሞ DNA nucleotide የምንላቸው ምን ይዘዋል ካልን it comprises like that of the RNA nucleotide, nitrogenous base like adenine, guanine, cytosine እና thiamine ይዟል ማለት ነው. the other one pentose sugars, the pentose sugar is deoxyribose ነው. ሌላው phosphate group ይዛል ማለት ነው. እነዚህ phosphate group አንድ phosphate group ሊሆን ይችላል, ሁለት phosphate group ሊሆን ይችላል, or 3 phosphate group ሊይዝ ይችላል ማለት ነው. so this DNA is a master copy of the genetic material from which most information in the cell is carried by DNA.
Okay, the second one is the structures of DNA. DNA structure can be primary structure, secondary structure, or somehow tertiary structure ይኖረዋል ማለት ነው። Like that of a proteins ማለት ነው። እንደ ፕሮቲን ሁሉ ምክንያቱም ይሄ DNA molecule primary structure ምለው it is formed what phosphodiester bond linkages in between the 3 primes of hydroxyl groups of the sugar of one nucleotide with the phosphate groups of the 5th prime hydroxyl group on the other nucleotide የሚፈጠር ነው ማለት ነው። እንዴት ይፈጠራል ካል that the linkage is sugar to phosphate linkage. It is a backbone ነው ወይ ደግሞ ወደ ውጭ ነው የሚሆነው ማለት ነው። እንዲህ ደግሞ ናይትሮጅን ቤዙ ወደ ውስጥ ይሆናል ማለት ነው። Okay, the last one is the primary structures of both DNA and that of RNA similar. The only difference is in between the phosphate group, not only the phosphate group but also the sugars and the base backbones are different. እንግዲህ አርኤንኤ ላይ ዩራሲል ይኖራል ማለት ነው። ዲኤንኤ ላይ ደግሞ ቲያሚን አለ። ሌላኛው ልዩነቱ ምንድነው? ሹገር ነው ማለት ነው። ራይቦዝ ኢን አርኤንኤ while ዲኦክሲራይቦዝ ኢን ዲኤንኤ ማለት ነው። only the base and the sugars are different but the structure is somehow similar but not the same. Okay, the primary structures of DNA is like that of the primary structures of a protein. It is what? The linear sequence of or a sequential arrangement of nucleotides with the formations of phosphodiester bond ማለት ነው. So the nucleotide polymer, that is the linear sequence, can have what? 3 phosphate group in attached with the 5 prime positions of the sugar, and the other is on the other side mineral hydroxyl group free that's attached on the 3 prime positions of the sugar ማለት ነው። በአንዱ end 5 prime ይኖራል፣ ወደ ታች end ደግሞ በሌላኛው በኩል ይኖራል free 3 prime ይኖራል ማለት ነው። that is primary structure ስንል ማለት ነው። So the sequence is written in the form of 5 prime to 3 prime direction with the abbreviation of different bases like አሁን ለምሳሌ ናይትሮጂነስ ቤዞች ይኖራሉ 5 prime to guanine, cytosine, adenine, thiamine 3 prime ኢንድ ያደርጋል በ5 prime ጀምሮ በ3 prime ይጨርሳል ማለት ነው። So this is a sequential arrangement of the nucleotides in linear sequence with the formations of phosphodiester bond called primary structures of DNA. Good, this is what the 5 prime or free phosphate groups of the 5 prime or at 5 carbon the 5 carbon ላይ ያለው phosphate group free ነው ማለት ነው። በዚህኛው ሳይድ ደግሞ ስትመጡ 3 prime free the 3 carbon ላይ ያለው hydroxyl group is free of attachment ማለት ነው። በዚህ end ምን አለው 5 prime አለ፣ በዚህ ደግሞ በዚህኛው መጨረሻ ላይ 3 prime ይኖራል ማለት ነው። that can be extended ሊያደርግ ይችላል። በመካከል ምን ሊኖር ይችላል? this is a ፔንቶስ ሹገር እዚህ ጋር ናይትሮጂነስ ቤዝ አለ፣ ፎስፌት ግሩፕ አለ፣ በመካከል ሲኮንሻል አሬንጅመንት በየመካከሉ ምን ይኖራል ማለት ነው? ፎስፎዳይስተር ቦንድ ይኖራል ማለት ነው። this is a phosphodiester bond, this is a phosphodiester bond and it is for the continuous but በየትኛውም ይሁን ቤትም በአንድ በኩል 5 ፕራይም ፍሪ ነው፣ በሌላ በኩል ደግሞ 3 ፕራይም ፍሪ ነው ማለት ነው። ሌላኛው ምንድነው? secondary structures of DNA ነው ማለት ነው። like that of the proteins the secondary structures of DNA can have what additional ምን ይኖረዋል? hydrogen bonding ነው ማለት ነው። it formed when two DNA nucleotides can be paired ሲያደርጉ ነው anti parallel። ስለዚህ ምንድነው secondary structures of DNA ስንል ምንድነው? ሁለት ኒውክሊዮታይድ ሲኩዌንስ ወይም ደግሞ ሁለት ፕራይመሪ ስትራክቸሮች ምን ያደርጋሉ? ፔርድ ያደርጋሉ ማለት ነው። ፔሪንጉ ደግሞ ስናይ the pairing of the DNA nucleotide is anti-parallel or conservative ነው ማለት semi-conservative or in opposite direction ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምናየው ምንድነው 5 prime to 3 prime አለ ማለት ነው። አንደኛው ስትራንድ ሌላኛው ስትራንድ ምን ያደርጋል? እየመጣ ፔር ያደርጋል ማለት ነው። ከምኑ ጋር? ከኦሪጂናሉ ጋር ፔር እያደረገ ይመጣና ግን ኦፖዚት ነው። እዚህ ጋር ምን ይሆናል? 3 prime ይሆናል ማለት ነው። በሌላኛው ኤንድ ደግሞ 5 prime anti-parallel or opposite direction ነው የሚኖራቸው ማለት ነው። one strand was the template strand 3 to 5 prime ይሆናል ማለት ነው። the other one in the opposite direction or 3 prime to 5 prime ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ that is why they are opposite in directions. So the nitrogenous base are stacked inside ወደ ውስጥ ነው የሚኖሩት ማለት ነው nitrogenous baseዎቹ while the phosphate groups and the sugars are backward or outsides of the plane ነው የሚሆኑት ማለት ነው። Okay, the secondary structures of a DNA molecule can be organized or can be stabilized by hydrogen bond formation in addition to that of the peptide bond, the phosphodiester bond ማለት ነው። ከፎስፎዳይስተር ቦንድ በተጨማሪ ምን ይኖረዋል? ሃይድሮጅን ቦንድ ይኖረዋል ዳብል ስትራንዱ ላይ ማለት ነው። therefore the nitrogenous base can form hydrogen bond.
So this majorly adenine is a nitrogenous base always paired with thymine with 2 hydrogen bonds, and guanine is paired with cytosine and vice versa with 3 hydrogen bonding ማለት ነው. So this phosphate group and the sugar unit ቅድም እንዳልኳችሁ ምንድነው to the outside ነው, to the backbone ነው, but the nitrogenous base are stacked inside ነው የሚሆኑት ማለት ነው. So the two strands of DNA coiled around the common axis called double helix እንለዋለን ብለን ነው. So the chains are not identical, they are what? Complementary or opposite to each other. They are what? Anti-parallel ነው የሚሆኑት ማለት ነው. Such for example predict what the complementary strands of DNA እዚህ ጋር ቢሰጠን ለምሳሌ original strand 5 prime adenine guanine guanine thymine cytosine cytosine thymine and adenine ብሎ በዚህ መልክ ቢሰጠን what will be the complementary strand ብንባል ምን ይሆናል ማለት ነው? opposite ስለሆኑ 3 prime ብለን እንጀምራለን። adenine paired with thymine ይሆናል ማለት ነው። guanine paired with cytosine, then guanine paired with cytosine. Here is thymine is paired with adenine and cytosine is paired with guanine, and the other cytosine is paired with guanine, and this is adenine, and lastly adenine is paired with thymine, and the end is what 5 prime ይሆናል ማለት ነው። So the secondary structures of a DNA molecule is governed by hydrogen bonding and phosphodiester linkage. እዚህ ጋር እንደ primary structure ምን አለው ማለት ነው? the phosphodiester bond ይኖረዋል። እነዚህ phosphodiester bond በእያንዳንዱ ሲንግል ኒክሎታይድ ይኖራል። ነገር ግን ሁለቱ ኒክሎታይድ ሲኩዌንስ አንደኛው እንግዲህ ቅድም እንዳልኳቸው 5 prime to 3 prime ይሆናል ማለት ነው። the other strand becomes what 3 prime to 5 prime ይሆናል ማለት ነው። Therefore the two strands can be coiled or can be make a double helix with base pairing. Base pairing can be governed by hydrogen bond formation. This hydrogen bond can be formed in between the nitrogenous base. Mostly adenine is paired with thymine with 2 hydrogen bond, or vice versa. Guanine is paired with cytosine with 3 hydrogen bonding, or it may be cytosine with guanine or guanine to cytosine. That is vice versa is the same. ስለዚህ ጋዋኒን እና ሳይቶሲን በ3 ሃይድሮጅን ቦንድ አደናይን እና ቲያሚን ደግሞ በ2 ሃይድሮጅን ቦንድ ፔርድ ይደረጋሉ። እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው ሁልጊዜም ናይትሮጂነስ ቤዞቹ ወደ ውስጥ ናቸው ማለት ነው። ናይትሮጂን ቤዝ ወደ ውስጥ ነው። ፋይል ይሄ ፎስፌት ግሩፕ እና እዚህ ጋር እንደምታዩት ይሄ ምን አለ ፔንቶስ ሹገሩ አለ፣ ፎስፌት ግሩፕ አለ። ከእንትኑ ወደ ውጪ ነው ያሉት ማለት ነው። ይሄኛው ግን ውስጣዊ ወይም ደግሞ ኢንቴሪየር ፓርቱ ነው ማለት ነው። Okay, good. Let's try to proceed. Organizations of eukaryotic DNA. A typical human can have what 46 chromosome or 23 pairs of chromosomes. Those DNA can comprise 46 chromosome in number in total, but 23 pairs. The DNA is approximately 1 meter long, and DNA interacts with a large numbers of proteins that is coiled with a protein called histone protein. ዲኤንኤው ምን ያደርጋል ማለት ነው? ኮይልድ ያደርገዋል ወይም ደግሞ እንደ ጥምጥም ሽቦ ተጠቅልሎ ነው የሚኖረው ማለት ነው። So histone protein is the packaging of those long molecules of DNA as coiled አድርጎ ነው የሚይዘው ማለት ነው። So DNA plus histone will form nucleosome, and thus nucleosome can grow up to chromatin fiber, and chromatin fiber can form what chromosome. The other one is base pairing. Proportions and percentages of each nitrogenous base in a given DNA molecules can be studied by an American biochemist called Chargaff, which showed that the 4 nitrogenous base that is found in DNA do not occur in equimolar or unequal amounts. በተለይ እነዚህ 4 nitrogenous base DNA ላይ ያሉት እኩል ፕሮፖርሽን ወይም ደግሞ ፐርሰንቴጅ የላቸውም ብሎ ነው። ስለዚህ ሪሌቲቭ አማውንታቸውን በየስፔሺሱ ቫሪ ስለሚያደርግ ምንድነው አንደኛው ከአንዱ ጋር ተመሳሳይ የሚሆንበትን ወይም ደግሞ just approximate somehow similar ናቸው። that is why adenine is somehow equal with thymine and guanine is equal to cytosine or vice versa ማለት ነው። that implies the total purine nitrogenous base, that is adenine plus guanine, is proportional or is equal to the total pyrimidine base, that is thymine plus cytosine. ስለዚህ አደናይን እና ጋዋኒን ደምረን ታይሚን እና ሳይቶሲን ደምረን እኩል ነው የሚኖራቸው ማለት ነው። that is why the ratio of purine with pyrimidine is 1:1 ነው የሚኖራቸው ማለት ነው። this finding is proposed by an American scientist called Chargaff ይባላል ማለት ነው። So Chargaff is a scientist. This is what it looks. So in 1950, Erwin Chargaff measures amounts of each the 4 nitrogenous base in a number of different species that is identified to be adenine is equal to thymine, guanine is equal to cytosine. DNA is more complex than that of previously believed, right?
According to the Chargaff studies, the percentage of each nitrogenous base is different in different organisms. እዚህ ጋር እንደምናየው ለምሳሌ ስትሪፕቶኮከስ ላይ አደናይን ብናይ 29.8 ነው። ይስት ላይ ደግሞ 31.3 ነው። ሂውማን ላይ ብንመጣ ደግሞ 30.9 ነው ማለት። ስለዚህ በእያንዳንዱ ስፔሺስ የአንድ ናይትሮጂነስ ቤዝ አማውንት ወይም ደግሞ ፐርሰንቴጅ ይለያያል፣ ቫሪድ ያደርጋል ማለት ነው። እዚህ ጋር ለምሳሌ እንምጣ። ታያሚን የስትሪፕቶኮከስ ላይ 31.6 ነው። ሂውማን ላይ 29.4 ነው ማለት ነው። therefore his proportionate that is why adenine is equal to thymine while cytosine and the guanines are equal ብሎ ነው ማለት ነው። so we can define, we can identify if one nitrogenous base is given, the other or the remaining will be calculated. If thymine is make up of 15% of the DNA molecule in base pairing of specific DNA, so what will be the percentage of cytosine ቢሰጠን ማወቅ እንችላለን according to the Chargaff rules። ስለዚህ አደናይን ከታያሚን ጋር እኩል ነው። ታያሚን 15 ከሆነ አደናይን ስንት ነው ማለት ነው? 15 ይሆናል ማለት ነው። the rest becomes what percent ማለት ከመቶ ነው ደግሞ 15 እና ታያሚንም 15 ነው 30 ይሆናል ማለት ነው። ከመቶ ስንቀንስ ስንት ይሆናል? 70 ይሆናል። 70 ለ2 ስናካፍለው ደግሞ 35 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ መልኩ ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን። The last one for today's presentation is what comparisons or difference between DNA and RNA ማለት ነው። DNA እና RNA እንግዲህ የሚለያዩት አንደኛ በስም ወይም ደግሞ acidic name that is DNA is deoxynucleic acid እንለዋለን፣ RNA is ribonucleic acid እንለዋለን። the other one stability ነው። እንግዲህ ይሄ DNA secondary structure ስላለው more stable ነው ማለት ነው፣ long life ነው። while RNA single strand or that is more very easily digestible or it is less stable ነው ማለት ነው። ዲኤንኤው ደግሞ በኒውክለስ ማይቶኮንድሪያ ላይ እና ፕላስቲድ ላይ ይገኛል። ፕለስ አርኤንኤ ኒውክለስ እና ሳይቶፕላዝም ላይ ነው የምናገኘው። አዘር ሜጀርሊ እንግዲህ የሚለያዩት በስትራክቸር ነው። ዲኤንኤ ዳብል ስትራንድድ ነው፣ አርኤንኤ ደግሞ ሲንግል ስትራንድድ ነው ማለት ነው። ሌላኛው ቤዝ ባክቦን ኦር ፔንቶስ ሹገር ዲኦክሲራይቦዝ ፎር ዲኤንኤ ዋይል ራይቦዝ ፎር አርኤንኤ ነው ማለት ነው። ናይትሮጂነስ ቤዝ እንዳልኳችሁ ምንድነው ታያሚን ዲኤንኤ ላይ ስናገኘው በታያሚን ቦታ ደግሞ አርኤንኤ ላይ ዩራሲል ይኖራል ማለት ነው። so this is a big difference. you can see the other one ኮምፕሊት ኢንዛይም ላይ ስንመጣ ደግሞ ዲኤንኤ ላይ ዲኤንኤ ፖሊመሬዝ የምንለው አለ፣ አርኤንኤ ላይ ደግሞ አርኤንኤ ፖሊመሬዝ የምንላቸው አሉ ማለት ነው። so structure ብንመጣ ዲኤንኤ ሎንግ ኒውክሊዮታይድ ቼን ይኖረዋል፣ አርኤንኤ ሾርት ኒውክሊዮታይድ ቼን ይኖራቸዋል። that is making single stranded ማለት ነው፣ while DNA is double stranded ናቸው ማለት ነው። this is all about the difference between that of RNA and DNA. so the other one is central dogma of molecular biology. we will try to see by the next presentation or by next እንግዲህ በቀጣይ የምናየው ሆነ ማለት እንዳይበዛባችሁ ቆረጥ አድርገን ማለት ነው። ለነበረ ቆይታ ከልብ እያመሰገን ይህንን ቻናል ግን ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ እንድትጠቀሙ፣ እንዲሁም ፓወርፖይንት ማቴሪያሎች እንደዚህ ፒዲኤፍ የምትፈልጉ ከሆነ በቴሌግራም አናግሩን ማለት ነው። በያላችሁበት ሰናይ ጊዜ